Gagauzların dedeleri, oguz boyları, angıları gelmişlär poyraz Kara deniz tarafına 10-cu asirlerdä. Taa ileri onnar yaşarmışlar geniş kırlarda, Kaspiy deniz tarafında. Halis bunu bän dä bilärdim. Ani gagauzlar, evelki oguzlar, gelmişlär poyraz Kara deniz tarafına 10-cu asirlerdä. Ne sän? Bak, ayol, tutmuşsun aklında. Bän dä var nicä ekleyim onu, ani oguzların bir boyu tutarmışlar 10 000 beygir hem 100 000 koyun sürüsü. Büük koyun sürülerini kışın da otladarmışlar kırda, neredä koyunnar bularmışlar kuru ot. Hem taa bir isteerim çizgilemää, ani oguzlar pek islää atlı gidärmişlär hem ok atarmışlar. Atlı oguz hızlı gideräk kolayca düşürärmiş uçan yaban kazını. Bu da dooru, boba. Ya bak, ayol, şaşılacak iş, dilimdän koparttınız. Mamu, da sora nereyi yollanmış dedelerimiz?